Ei ye Buddho asonor ham argani oyede ai jete aste aste bujo. Wallan plaster gurinei ecche. Ei iben do Buddho asonan. 3.75 foot ojol, te aro dalai talai dede ode 4 foot oi jebogoi. Te aro ei ye dokke guri obode, sokkoi ageyon de. Mere buji don de oi, hamani dokke dokke obo gurinei. Sokkoi heyo. Bor Maharaja Chakraborty Samrador asono dokke guri dol obo. Iyen bana ordek age degeyon de ai hiju gurinei. Ar mui bujibette. Te indi tebo aro ordek. Aro pijedi ei je jini hali hali degor, indi aro dol phul design de tebo. Buddho Dhormo Sangho, sroddhaban dayok dayika. Tumi je dan dokkine goronne, toma poranot ilo do, duge hameye tengagun, gam pelene hamode tengagun je. Tumi era maje no hene he je dan goro eto sroddha gurinei. He se tengagun hamot lakkonde, poktu poktu guri tomar poranot ilo do. Monot aro bej huji jagido. Ei dol guri init bek phul phul, ei post-unot do phul tebak. Init bekkanit phul tebo. Iben just ekkan nomuna degeyonde more. Ei dokke gurinei obode ai te Buddho bojibo 6 foot guri. Dagedi igun 4 foot ba 4.5 foot ojol obak. Sroddhaban dayok dayika. Te ei jabot do mo video ni degor, jara jara no dego, ei agedi jedokkani video post gocchong sini ulle ulle sei pariba. Bekkunore thank you. Ar jara jarattun mone hotte, o, ibot je Buddho ason ekkan bana or, Bhogoban Buddhore sthiti guri permanent guri bojebo. Hoto debo manobe munissore pujo guribek, Buddhore sroddha jagibak. Hajar lokko manye mada longebak ki ibot Buddhor dhormo desona sunibak. Ibot bile ekka haledan gurinei juronot jettoman age bile ekka ektela bile bol dong hiju ekka palli. Sedokke guri jodi dan dokkine guribar mone holeyo molloi contact guri pariba. Mo contact number bo olode 9636762211. Contact number, WhatsApp, GPay, Google Pay, bek Americattun o pade pare ekko tenga. Songsaran eto easy oye Bhogoban, eto easy oye, 1 tengayo pade pare de, 1 lakh o pade pare de. Americattun o pade pare de, Indiattun o pade pare. Sedokke oye, iye dol ini. Jokke sorno rong ini phul habi habi ai, cement oi phul habibekke ini bajei dibek. Phul habi habi dokke obo. Te jokke sorno color dibong, sona rong jokke dibong, aro se sere design tebo. Dol oi jebogoi. Bekkunor mongol ok, kolyan ok, sadhu, sadhu, sadhu. Ei je iben olode sara uttor purbo Bharodor, ei je sa lamba, 153 foot lamba hiyongan. Sara uttor purbo Bharodor emba Buddho Vihar, Theravada Buddho Vihar, hono history-t baneyon gurinei ejo song pojjonto government-eyo no paide. Siyen ami banebonge, iben ekkan pride ibet. Hajar lokko manuj ene Buddhore thobona sebona guribek, tomar ektal punyo obo. Ibot jinghani hodo hiju, hiyor goribo jinghani, hiyor nana jinghani, dukke jinghani, dukke oi jorme dukke oi mori payo. Ejette jinghaniyan suk odo, santi odo, ei kamonayo. Jara oneke dhone dulede poribare bade habore hadon, tare sengi jonme jonme obab onoton lagon no peda. Ei kamona loi jattun jattun dan dokkine guribar mone hoi, molloi contact guribar ole 9636762211. Ibe olode mo contact, WhatsApp, Google Pay, PhonePe bekkani age. Bek poran bolar mongol ok, Abhay Danar joy ok, Buddho sasonor joy ok, Buddho Dhormo Sangho.